Hi, I'm Edison. Hey, I'm DC. Welcome to Femmes Reacts. We are here to watch Last Twilight episode 2. First off, happy holidays to everybody out there. Happy Christmas, happy Hanukkah, Rosh Hashanah, Kwanzaa. Well, that's actually later on. It's also important to acknowledge that the holiday season is not always a happy one for many people. What's the rest of Also- that? What's the rest of that? Not a happy holidays to you? No, we acknowledge Also, that. Happy Festivus for those. The other day was Festivus. Just Made up whatever. secular We holiday. wish you well, no matter what is going on in your life. And it's pretty much the end of the year for us, and I don't know what to say. So let's just get on to Last Twilight episode 2. One of the questions quickly that we should go over is the accessibility in terms of the elevator, in terms of the site, why there wasn't braille on that lift. While it can be easily looked at as, okay, well, that organization for the blind doesn't have braille everywhere. What people should do, or I should understand, is that maybe if they didn't originally buy the building, then they have to, it falls on them to retrofit to have things like that. Let's take an instance for, there was like one company in Kansas who does retrofitting and putting braille into elevators. First of all, they do, you had a minimum of 2 hours work, and that's a minimum of just to come out and look at the elevator and all this other kind of stuff. And so that minimum of 2 hours work is $375 plus the additional parts and things like that for the elevator. So that would be an extra, if it's a custom thing, an extra $60. We're looking about like $450, $500 just to put braille in an elevator. Now, what you also should understand is that a lot of these organizations aren't the richest, and they have limited resources. They have limited resources and funds, and a lot of them are underfunded and also staffed by volunteers. I suggest, or I implore people to, as a point of, hey, why don't I look at my local organization? Look up to see if you have a local organization. If you have a local organization for disability or for those in the blind and things like that, and ask them about their funds and ask them how, if they're underfunded, if they're rightly funded, or what do they do with the money, and actually see, or even offer help and volunteer there. I think that this, yes, is a great way to get a conversation started, but I think it should also move away from the screen and actually get people involved. So some of the organizations that you see move into these buildings and things like that, maybe they don't have enough funding or enough resources available to do that. So here is a chance for you to see if that's a thing in real life. I know I'm turning the conversation around onto like the audience actually doing work, but yeah, I'm always turning the conversation around. Your last episode, I think it was very interesting on how they decided to portray Dave. And it makes a lot of sense. I think I relate a lot to his anger, and I can understand how getting a situation such as his health deteriorating can exacerbate current situations in his life. So he's a bit on edge. He's got family drama with his brother. But I was also thinking how it makes sense, like, he's angry also just in general, which is very valid. I think that's a really insightful portrayal just for like that experience. Like, not everyone has to take everything with a brave face. Mm-hmm. Well, I think it's a changing of identity, because who he was and now, and what he was doing before, and now his world is different.
and it's limiting his abilities to do whatever he was or wasn't able to do before. He hasn't learned how to be self-sufficient again. And before he was self-sufficient and he did all this other kind of stuff and he was the prize of the family. Now he sees himself as being a hindrance to those who are around him and just the pain. I was also reflecting on the anger. I think a lot of the times when you have conversations around certain topics and you're met, say, angry responses, sometimes I'm kind of afraid of that, like, because I take it very personal. But then I kind of think about it more, and maybe the anger isn't like a personal thing. It's just an anger at the world that there's not enough information out there. Like, say if someone's lost somebody, for example, like nobody's trained on how to talk to that person, and you don't really know how to comfort them, and you don't want to say the wrong thing, right? Like, so if your example of knowing how to talk to someone who lost someone, you have to, for me, most of the time, I have an already established relationship in that I know that person, in which I know how to navigate what they're going through and someone close. If it's somebody who I don't know, I'm not going to try and console them. But if it's somebody I know, then I already have that established relationship to navigate and help them through the loss and grief period. Yeah. If someone is angry, there's two different things. There's a way you can be angry at something. However, taking your abuse out on me is not a justification. Just because you're angry about something doesn't mean you also have to be aware of abusing other people just because you're angry at something. It doesn't give you like a blank check, because you're still causing damage. With the scene where they were interviewing the prospective caretakers, they were kind of positioning these people who were saying these certain things and positioning it as ignorant. They were saying, oh, he's making my life better, blah, blah, blah. We were meant to kind of understand that as the wrong thing to say in that situation because of how Day and his family are taking. But in those instances, I think obviously their intentions are good. They're saying what they assume is the right thing to say in those situations. Should they have known better, or are we trying to get to a place where the show is trying to teach people on how to communicate? No, they were just trying to get a job, and you just say whatever you're trying. You're saying the most outlandish thing in order to get a job, because in fact what they were saying, a lot of people, the applicants were talking about, is about getting money from that expensive, well-known chef who plays more. So I saw them less about how to talk to people and about them people trying to get a good paying job. I think you're trying to extrapolate too much out of one episode. Okay. And out of one scene. Okay. Because there's not enough, and especially out of that scene, it was more of, okay, this is the day's starting point, and that he's a jerk, and he's around character, and he's actually going to change, and all that other kind of good stuff. But I don't actually think he's a jerk. I completely understand his feelings. Okay. But you usually do understand, the Boston thing. No, I get it. You're mad. It's perfectly normal. And then people are kind of going, oh, they're patronizing you, because now that you've become somebody else to them. And you're kind of and that's the whole situation. He wants, what's his face? Mock to be his carer. Okay, that's what I got from it. That's what I assumed they were saying. They were saying, let's just treat these people with some more dignity, instead of default. Anyways, when you say, okay, this is what I got from it, I'm like, I can't tell you that you didn't get anything. But I'm assuming that's what they're trying to say. But I don't know. That's what they're trying to say, and what people get from it can also be two different disparate things. Okay. สวัสดีครับคุณมน He hates him. She's like, look at I can see your thighs.
ก็เห็นบอกให้แต่งตัวตามสบาย ไม่ใช่เหรอครับ เข้ามา You look like you stink. ที่เนี่ยมีแม่บ้านทำความสะอาดให้ หน้าที่ของเธออะดูแลได้อย่างเดียวก็พอ Oh my god. เขายังชั่ว เข้างาน8 โมงเช้าเลิกงาน6 โมงเย็นอาทิตย์ละ6 วัน ถ้าวันไหนเธอต้องอยู่ต่อฉันมีโอทีให้ ครับ นี่ห้องทำงานฉัน ถ้าไม่จำเป็นอ่ะ ไม่ต้องเข้าไป แล้วห้องเดย์อะครับ ห้องเดียอยู่ฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนั้นนะคือห้องของไนท์ห้องของฉันอยู่อีกด้านหนึ่ง แล้วคุณพ่อครับ What? ที่นี่อยู่แค่3 คน Don't mention that name. Don't mention him ever again. ครับ อันนี้สัญญา ถ้าไม่ติดอะไรก็เซ็นซะ แล้วก็เริ่มงานได้เลย I'm gonna need a lawyer to look this over. Gonna need a quick conversion on that. So that's about 2,300 a month. What you're, and this is what people always do. Oh my goodness, that's this much in my No, but currency, yeah, but I you know. don't, but It's you don't different. take into account cost of living. Yeah. Cost of living there, and then also cost of living here. So if the character is like, oh, that's a lot of money, so No, I'm just doing it for perspective. หน้าที่หลักของเธออะคือคอยดูแลความปลอดภัยให้เดย์เขา แล้วก็เตรียมพวกเรื่องอาหารการกิน สบายมากครับ ผมเป็นมือกับแก้มประจำวงอยู่แล้ว เดย์เขาเป็นคนเลือกกิน เขากินแต่ของที่ฉันทำ huh? ถ้าฉันไม่อยู่ฉันจะทำทิ้งไว้ให้แล้วก็ใส่ไว้ในตู้เย็น เธอแค่เอามาอุ่นให้เขา ครับ That's แล้วมีอะไร easy. อีกไหมครับ แค่นี้แหละ มันไม่น้อยไปเหรอฮะ ผมเคยช่วยเพื่อนเลี้ยงหมาเนี่ย ยังต้องพาหมาไปเดินเล่นเลยนะครับ Ah, โอ้ย ก่อนจะว่าไปข้างนอกอ่ะ ให้มันออกจากห้องลงมาข้างล่างให้ได้ก่อนเถอะ เดย์เขาเคยเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็เตะข้าวของล้ม หลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้องอะเอาอาหารไปให้เดย์เขาได้ละ แต่เขายังไม่ตื่นอะก็ไม่ต้องปลุกนะ วางไว้ก็พอ ครับ Girl, if you hate him, do a private background check. Get an investigator. Use all your money. ไม่ต้องห่วงมันหรอกแม่ไหนว่าไอ้หมอไม่มีอะไรหรอก แค่ดูกันแบดอ่ะใช่ไหมดิ knew it was you. It smelled like motor oil coming down the Sure. street. Washed and cleaned. Oh, his room is so nice. It's not clean. Well, I don't blame him if it's not clean. It's cleaner than my room, I think. It's not tidy, I should say. Ugh. Ugh, why is he touching the smelly water? Put your motor oil hands. Goodness. Contaminate the water. It's dead. There's no saving it. She It's chill. just accidentally poured it out. I think Oh it no, was you already can dead. actually. Oh. Alright.
fine. You can actually bury it back into the soil and hope it takes root. An invasion of privacy, kind of. I mean, he's the major domo. He's the major homo. He's the major, he's got to do all this stuff now. Does he not drink tap water? Or water? Boiled water? หรอว่าไงมึง Bottled? ไงมึง โดนเขาไล่ออกยังอะ That's normal in some countries. ยัง เฮ้ย นอกจากกู I ไม่ don't โด really นไล่นะ drink เว้ย tap water. กูแม่งได้ Didn't ตังค์ drink โค it ตร was เยอะ in เลยว่ะ Australia. นี่กูเพิ่งรู้เนี่ยว่างานสบายรายได้ดีแม่งมีอยู่จริง Are you allowed to smoke on the balcony? เฮ้ย แค่นี้นะมึง I mean, if the Not like motor oil and cigarette. it's มีอะไร me, ครับ Mark. I've been in your ใคร room. อะ Duh, it's me, อ๋อ ผม Mark. เอง คนที่มาเป็นพี่เลี้ยงดูแลคุณอะ Why? Not like cigarettes. Oh, yeah. Right. I mean, well, there's a reason for that. โทษที แล้วเนี่ยฝีมือคุณใช่ปะเนี่ย ผมเคลียร์ให้เอง จะให้เคลียร์ตรงไหนอีกปะ สายชาร์จ He มือถื knew อ where everything. อยู่นี่ ผมแยกไว้ให้แล้ว วันหลังจะได้หาเองง่าย Is it? Now it's not going to be easier for him to find it because he doesn't know where it is. ๆ เชื่อไม่หูฟัง That was kind of annoying, Oh, like wait, someone hold on, coming wait. up and. คุณออกไป ออกไปจากห้องผม ออกไปไปแล้วทีหลังอ่ะ ห้ามเข้าห้องผมอีก เฮ้ย ผมแค่จะช่วยอะ ออกไป แม่งเอ้ย คนเขาอุตส่าห์หวังดี กูว่าตัวอะไรมึงจะมาทำรัง Mhm. งี่เง่าชิบหาย ใช่ป่ะมึง โคตรงี่เง่าเลย กูหมายถึงมึงนั่นแหละ เนี่ยเมื่อไหร่มึงจะเลิกนิสัยขี้เสือกสักทีวะ อะไรของมึง กูไม่เคยนะเว้ย ค่ะ เนี่ยกูจำได้เลยนะ ตอนที่มึงจีบกูใหม่ๆเนี่ย แค่กูบ่นว่าคอมช้านิดเดียว มึงเนี่ยเอาคอมกูไปล้างจนไฟล์กูหายหมดเลย มึงจำได้ปะ Oh my god, that's the worst. แล้วไงวะ มันก็ทำให้คอมมึงเร็วขึ้นป่ะ Oh my god! ไม่งั้นกูก็คงจีบมึงไม่ติดหรอก And then you แต่กูไม่ส validated งสารหรอก it by going out แต่ with กูไม่ได้สงสารมึงนะ กูสงสารคนที่มึงจะไปจีบเขาอะ มึงพูดไป มึงคอยดูอะขนาดมึงอะกูยังทำให้ใจอ่อนได้ คนนี้ก็ไม่รอดหรอก Okay, his room was like messy, but for him to clean it up without letting him know where everything is, it's like most boneheaded ดู thing. ไว้หน่อยครับ ผมลงกุญแจ เฮ้ยคน พี่เลี้ยงคนใหม่เหรอ ชื่ออะไรนะ ชื่อหมอก พี่ชื่ออ้น พี่ตาบอดเข้าบ้านไม่ได้ดิ ใช่ น้องหมอกเดี๋ยวน้องหมอกลองดูใต้กระถางต้นไม้ข้างประตูดิ Oh, he's like, I'll never have to bring my keys ever again. Hmm? เจอแล้วพี่ ขอบคุณครับ นี่พี่ก็ทำงานที่นี่เหมือนกันเหรอ เฮ้ยไม่ สมาคมอ่ะเขาส่งพี่มาให้คำปรึกษา คนที่กำลังจะก้าวเข้าสู่โลกของคนตาบอด โอ้ คุยเทไปงั้นแหละ จริงๆก็หาได้เข้าฟรีอาทิตย์ละครั้งอ่ะ เข้าบ้านดีกว่าปะ ได้พี่ แต่ผมไม่ชัวร์นะว่าวันนี้เดย์เขาจะให้พี่เจอหรือเปล่าอ่ะ พอดีเมื่อวานมีเรื่องนิดหน่อยว่ะ ธนนท์
อยู่ไหนเฮ้ย โทษนะครับ กินเลยไหมอะ เฮ้ยคุยกันก่อนคุยกันก่อน โอ้ย โอ้โหตัวตึงอย่างที่น้องเดย์เล่าให้ฟังเลย เจอเบอร์นี้เข้าไปนะ แม่น่าจะเข็ดเรื่องพี่เลี้ยงไปอีกนานอะ แต่พี่ Oh, กลัวว่า that's จะทำให้ why. บางคนเข็ดก่อนดิ โอ้โหยพี่รู้ป่ะ มาวันแรกอะก็จัดโต๊ะจนผองผมหายหมดเลย ตอนเนี้ยผมยังหาสายชาร์จไม่เจอเลย ไม่รู้เอาไปขายหรือเปล่า เอานะ ขอแบบเนี้ยก็ต้องให้เวลาปรับตัวหน่อย ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออก ไม่ พี่ใหม่ของเดย์นี่แหละ ให้เวลาตัวเองหน่อย พี่เข้าใจนะว่า การอยู่กับคนตาดีอ่ะมันไม่ง่าย โอ้โหพี่ แล้วใครว่าผมอยากอยู่กับเขาอะ เอาก็ปกติน้องเดย์ไม่เคยจะบ่นเรื่องพี่เลี้ยงคนไหนพี่ฟังเลยนะ จริงเหรอ ปกติปล่อยให้พี่เมาอยู่คนเดียวเนี่ยฮะ หรอวะ เฮ้ย พูดถึงเรื่องเมาวันก่อนเว้ยพี่เล่นดินเดอร์พี่เจอสาวคนหนึ่งเขาเป็นนักวิ่ง จริงปะเนี่ย พี่ว่าจะลองชวนเขาไปวิ่งดู ไปวิ่งหรือไปอะไร เฮ้ยก็ไปเฮ้ย มึง ขอเซลฟี่หน่อยดิ ลืมไปว่าต้องส่งให้สมาคมดู What? Why? Why do you need to show it to them? Take picture button. อย่าทำหน้าหงอยนะเว้ย1 2ชีสโอเค จบสักที เฮ้ยพี่ ฮะ ถามจริง ตาบอดจริงเปล่าวะ เฮ้ย อะไรวะ คนตาบอดก็มีหลายเวย์นะเว้ย สกิลแค่เนี้ยชิปใครก็ทำได้ ถ้าเจ้านายผมเทพแบบพี่นะ ก็คงไม่ต้องมีผมแล้วมั้ง อย่าเพิ่งท้อสิน้องมอก เดย์อ่ะเขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจตัวเองแบบนั้นน่ะ พอต้องมาเป็นแบบนี้ ใครมันจะกล้าไปข้างนอก ทำไมอ่ะ ก็ตอนนี้มีผมดูแลแล้วไง ต้องกลัวอะไรอีกอ่ะ เขาไม่ได้กลัวสะดุดล้มนะเว้ย แต่เขากลัวสายตาที่คนอื่นมองมากกว่า มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ ผมว่าไม่เห็นหน้าอายเลย มึงไม่เป็นเองอ่ะ มึงไม่เข้าใจหรอก น้องหมอก Who this? Oh, the boss. Higher up. ทำไมเดลถึงเลือกผมอ่ะ ไม่รู้ดิ แต่ว่าน้องเดย์เขาพนันว่า อย่างน้องหมอกเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน1 อาทิตย์หรอก ทำไมมันมั่นใจขนาดนั้นวะ แต่น้องหมอกเนี่ยควรจะดีใจนะ เพราะว่าคนที่ผ่านๆมาเนี่ย อยู่ได้ไม่เกิน3 วันก็เพ่นแนบหมดแล้ว So now he's gonna last longer than a week. Huh? พอเซอร์ใหม่เนี่ย ข้าวกลางวันครับ วางไว้หน้าห้องเลย งั้นผมรอหน้าห้องแล้วกัน มีอะไรก็เรียกอ่ะ ไม่ต้องรอ จะไปไหนก็ไป อยู่นี่จ้ะ เชี่ยแม่ม
บอกให้ไปไหนก็ไปไงอุ้ย Oh no, the juice is getting everywhere. "มนุษย์ชอบซื้อของสำเร็จรูปตามร้านค้า แต่ไม่มีหรอกนะ ร้านไหนที่จะหาซื้อมิตรภาพได้ เพราะแบบนี้มนุษย์เลยไม่มีเพื่อน สุนัขจิ้งจอกว่า แล้วถ้าฉันอยากมีเพื่อนล่ะ จะต้องทำยังไง เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และการที่จะทำให้ฉันเชื่อง เธอจะต้องใช้ความอดทนและเวลา เราจะนั่งข้างๆกัน โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิดวันละนิด คุณเข้ามาหน่อย Smell like cigarettes again. Dude, come on. You just ash in my plants? Okay, I mean, that's valid. It's still in your Mouth. breath, in your mouth, and Alright, stuff well- like that. ผมทำยาหยอดตาหล่นอ่ะ เดี๋ยวผมช่วยหาแถวไหนอะ จะไปรู้ได้ไงล่ะแถวนี้แหละ ลองหาดู ปวดเป็นไงอ่ะคุณ Good What? jobs. เล็กๆ กลมๆอ่ะ โอ้เล็กๆด้วย งานยากเลยเขาวเนี้ย ลองหาดีๆนะ เจอแล้วคุณ ให้ผมหยอดให้คุณเลยปะ ไม่ต้องอ่ะ เอามานี่ Mm. Why'd you take off your ถอดเสื้อทำไมเนี่ย right? ก็ไหนคุณบอกมีกินบุหรี่ไม่ใช่เหรอ สรุปให้ผมหยอดใช่ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรอ่ะ I do not need you half naked helping me see find stuff. Put some clothes on. คุณทำอะไรอ่ะ เวลาหยอดตาใหม่ๆเนี่ย จะมองเห็นชัดขึ้น แต่ก็ไม่มากหรอก แต่มันเป็น10 วิที่ชัดที่สุดของวัน อยู่ไหนอ๋ออยู่ตรงนี้ อันนี้แล้ว มาเร็ว ไปตรงนู้นเร็ว Stop tapping on the glass. ไปเลย I had fish. Don't tap on the glass. จริง ๆ อยู่คนเดียวในตู้แคบๆมันก็เหงาใช่ไหมล่ะ ป้าทองความจำสั้นจะตาย จะไปเหงาได้ไง คุณรู้อะไรบ้างเนี่ย Not true. ตัวใหญ่ขึ้นปะเนี่ย อาหารเช้าพร้อมแล้วครับคุณหนู But you said to, but you're not meant to wake him up.
What are you doing? And why are you defying orders? ทำไรอ่ะ เปิดม่านไง จะได้เปิดหูเปิดตาบ้าง เปิดตากวนตีนวะเนี่ย เฮ้ยคุณ วันนี้อากาศดีมากเลยนะ ลงไปกินข้าวข้างล่างแทนไป ไม่ไปอะ เฮ้ย หรือถ้าขี้เกียจเดินอ่ะ ให้ผมอุ้มไปก็ได้นะ ไป ผมบอกไม่ไป ออกไปจากห้องผม ออกไปจากห้องผม ออกไป เฮ้ย เดี๋ยวปลา Your ตาย fish? หาแล้ว Oh no. Yeah. Already? We're cleaning up Okay. the fish already. ยังวะไม่แค่พังงาบอ่ะ นี่คุณล้างตู้ปลาครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ Yeah, you're supposed to change the water at least ช่วย once a ผมก่อน week. ถ้ามันตายเนี่ย ผมไล่คุณออก เอ้า เกี่ยวอะไรวะ Who's gonna confirm it's dead? I'm just gonna คุณ replace ช่วย the ล้างกับ fish. ผม You won't know the เกี่ยว difference. อะไรอ่ะ Nobody's ปลา gonna know the คุณไม่ใช่ difference. ปลาผม มือคุณก็ยังว่างอยู่ไม่ใช่หรอ ก็รีบช่วยสิ มันเป็นไงหรอ ภาพที่คุณเห็นอะ ถ้าใกล้ๆเนี่ย You're supposed to, even if you have a fish tank with a filter in it, you're supposed to change the water once a week. At least half of the water. So has he stopped doing that, I guess? Or Yeah, we hadn't done that. ใหม่เมจิกเบอร์รี่เย็นเจี๊ยบอร่อยจี๊ดสดชื่นไม่ซ้ำใคร I mean, you can go a little bit longer, but not. Yeah. คำอะไรวะ is there only one fish? I thought there were more than one. เมื่อกี้ I มี don't เด็ก even คนนึง know. ไม่ยอมออกจากห้องอยู่เลย มันแก่แค่ไหนหรอ เรียกผมเด็กเนี่ย ผมโตกว่าคุณแล้วกันครับ ไอ้น้องเดย์ รีบๆล้างให้เสร็จเลย แล้วก็ใส่ให้เหมือนเดิมด้วย นี่ รถทั้งคันอ่ะ ผมก็ประกอบมาแล้ว แค่เนี้ยให้หลับตาทำก็สบายมาก What is he using to clean that with? คุณ อืม มะลิออกดอกแล้วเหรอ ใช่ ออกแล้ว ไปดูไหมอะ ไม่เป็นไรอ่ะ รีบทำให้เสร็จเถอะผมอยากขึ้นห้องแล้วอ่ะ มะลิเหรอ อืม มันเป็นไงหรอ ภาพที่คุณเห็นอะ ก็เหมือนมองโลกผ่านถุงพลาสติกอะถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลางๆอะ ใกล้แค่ไหนอะ ก็ เนี่ย ประมาณนี้แหละมั้ง คืบหนึ่งอะ คือ อืม A span. ทำไรอ่ะ เอ้า ไม่อยากรู้เหรอว่าหน้าผมเป็นไง ไม่อยาก ผมหิวข้าวแล้วอ่ะ รีบพาขึ้นห้องเร็ว ยังขึ้นไม่ได้ เมื่อกี้ตอนเราลงมา น้ำหกเต็มห้องเลย สงสัยวันเนี้ยคุณต้องเปลี่ยนบรรยากาศกินข้าวแล้วแหละ ร้อนนะคุณ Tricky caregiver. Aw, damn, and he gets to eat famous chef meals มัสมั่น as ไก่ part of the job. It's not even a famous chef meal. It's his mom's home cooking. Is it not the It's home cooking. It's still gonna be good, regardless. It's gonna be probably even better home cooking than restaurant food. Because she made it for her son. It's made with love. Right. Does he not get to partake? He could probably even steal some. But that would be immoral. จะจ้องอีกนานปะ
รู้ได้ไงเนี่ย ก็มันรู้สึกได้ปะปกติคุณพูดมากจะตาย นี่ถามจริงกินข้าวฝีมือแม่ทุกวันเนี่ย ไม่เบื่อ คนรวยอย่างคุณนะสั่งอาหารหรูๆมากินที่บ้านทุกมื้อก็ได้ปะ ก็ไอ้อาหารหรูๆที่ว่าเนี่ย แม่ผมก็เป็นคนวางสูตรไปให้ทั้งนั้นอะ I'd rather have my mom's cooking ซอส any แม่เดี๋ยวผม day. ไปหยิบให้ เอาอยู่ทางขวามืออะคุณรู้ไหมครั้งล่าสุดที่ผมลงมาเนี่ย ก็เพิ่งจะถอดเฟือกเอง ก็ตอนนี้มีผมแล้วจะกลัวอะไรอีกวะ สมมุมเดียวกับผมเลย Well, that's the positioning's fault then. That's where. But you know what? If I have you, who's going to watch out for you? คุณ ผมเคลียร์ห้องคุณเสร็จแล้วนะ Again? เดี๋ยวหลังกินข้าวเสร็จไปหาเรื่องหนุกๆทำกัน Like what? คุณมีโรงหนังในบ้านเนี่ยจะปล่อยให้ฝุ่นจับเนี่ยนะ คุณจะชวนผมดูหนังเนี่ยนะถามจริง ทำไมถึงคุณมองไม่เห็นแต่ก็ได้ยินไม่ใช่เหรอ ฟังแต่เสียงเนี่ย จะไปสนุกอะไรวะ ทำไม เคยลองแล้วเหรอ ถึงรู้ว่าไม่สนุกดูเรื่องนี้ปะ What is it? You have to tell me. 4 แห้งเหรอ แห้ง อ๋อ แห้งอะไรล่ะ ชีวิตยังตื่นเต้นไม่พอถึงชอบดูหนังผีเนี่ย เปล่า ผมก็เห็นคุณมีทั้ง4 แพร่ง 5 แพร่งเนี่ย ก็เลยนึกว่าหนังเรื่องนี้น่าจะดี ทำไม กลัวผีเหรอ กลัวจะตายแล้วเนี่ย ได้ยินแต่เสียงคนเดินไปเดินมา น่ากลัว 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 กลัวไหมล่ะ เฮียไม่ได้เจอพวกมึงนานสัตว์ ตามบายแล้วพวกมึง Why is Mark here? I mean, and his friends. เฮียเดมลงมาได้ไงวะ อ้าวเดย์กลับอเมริกาตอนไหนอะ เป็นไง What? บ้างวะ มึงไปอยู่เมืองไหนมาวะเดย์ Has he been lying? They don't know he's. เฮ้ย คุณ เดย์ Oh. I did not know that they did not know that. It was not public knowledge. เดย์เฮ้ยใจเย็น เฮ้ยเดย์เดย์คุณเดย์เดย์เดย์คุณ Oh, wow. Okay. ไอหมอไปดูมันหน่อยดิ ได้พี่ น้องเป็นไรวะ เดี๋ยวกูเล่าให้ฟังมาหลัง คุณ ผมเอง คุณ ผมเองเปิดประตูหน่อย คุณเข้าใจหรือยังอะว่าทำไมผมไม่อยากลงไปอะ เฮ้ย คุณจะไปแคร์คนอื่นทำไมวะ นี่มันชีวิตคุณนะเว้ย คิดว่าผมไม่เคยโดนคนอื่นดูถูกหรือไง Yeah, but คิดว่า yeah, Someone you're could know. you. You're used to being looked down on. ไม่เหมือน อย่างนั้นคุณก็มีเงิน What? มีบ้านมีครอบครัวที่เขาเป็นห่วงคุณอะ That's right. That's แค่ right. เนี้ยไม่พออีกเหรอวะ เงินแลกกันไหมล่ะ เอาตาคุณมา แล้วของทุกอย่างของผมไป กล้าแลกไหมล่ะ ทุกคนแม่งก็พูดอยู่นั่นแหละ ว่าเข้าใจอะแต่สุดท้ายอะคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก
เวลาที่คุณส่องกระจกอะแล้วคุณมองไม่เห็นตัวเองคนเดิมอะเพ่งรู้สึกยังไง คุณไม่เคยเป็นอะคุณไม่รู้สึกหรอก เป็นไรอะเงียบทำไมอะ ผมขอโทษ ให้ผมเข้าไปหาได้ปะคุณ ผมขอโทษ คุณ What's change in music? พี่ลุง หนูซื้อยำของโปรดพี่มาฝากอ่ะ พี่ลุง พี่ลุง Oh my god. Oh yeah, his sister.เด้เด้เปิดประตูเด้เด้ได้ยินไหมเนี่ยเปิดประตูดิวะเฮ้ยเด้ Don't do it. You're gonna have to Don't pay for do it. that. Oh my god. Right. ผมเอง มึงเข้ามาทำไมเนี่ย ผมแค่เป็นห่วงคุณอะเฮ้ย คุณไม่เป็นไรใช่ปะปล่อยผม เฮ้ย คุณผมขอโทษที่พูดจาแบบนั้นอะออกไป ผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเห็นคุณแบบไล่คุณหรอก Well, that was Last Twilight, the series. Thanks everyone for watching. Bro. So I got a question. So it's like he didn't last a week. It's like a week, 1/4 of 25% of 55,000 baht. Basically, is what he made. So many people get fired, but then they get their job back though. Like in แล้วถ้า so ทุกอ many ย่างเป็น shows เพื่อนล่ะ that I จะ can't ต้อง name ทำ right ยังไง now. เจ้าชายน้อยถาม เธอต้องทำให้ฉันเชื่อง สุนัขจิ้งจอกว่า และ Like การที่จะทำให้ฉันเชื่อง glamorous. เธอจะต้องใช้ความอดทน Did และ Andy เว get ลา fired in Devil's Wears เรา Prada? นั่ง I don't ข้างๆกั know. น โดยไม่พูดอะไร ใช้แววตาคุยกัน แล้วเราจะค่อยๆขยับมานั่งใกล้ๆกันวันละนิดวันละนิด ที่สำคัญที่สุด เธอต้องมาหาฉันเวลาเดิม เช่น ถ้าเธอเคยมาตอนบ่าย4 โมง สัก3 โมงฉันก็จะมีความสุข ยิ่งใกล้4 โมงฉันก็จะตื่นเต้น กระโดดโลดเต้นไปมา ฉันจะทำให้เธอได้เห็นว่า ฉันมีความสุขแค่ไหน ให้เวลาตัวเองหน่อย I don't think I ever understood this พี่เข้า story. ใจนะว่า A Miracle การ of อ a ยู่ Teddy กับตา Bear. ดีอะมันไม่ง่าย What? The Prince story. Like it was in Miracle of a Teddy Bear, but they never เอาไม่อยากรู้อ่ะ or I never You really never understood it? the symbolism. No. Did you ever read the story? No. So you never read Little Prince, so you don't know. That's a very good point. You know, but did they just assume everyone would have read it? Does everyone is it part of the curriculum in Thailand? Like why is it so heavily referenced? I don't know. เดี๋ยวกูไปดูเอง
มาหาใครครับ หนูเป็นเพื่อนหมอก อ๋อ เมื่อคืนหมอกบอกแล้วล่ะ She got a boyfriend. Calm down. เปล่าค่ะ หนูมาหาเดย์พี่ชื่อพอใจนะ เป็นเพื่อนพี่หมอก ครับ ไอ้หมอกมันฝากนี่มาให้น้องอะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไร มาเดี๋ยวพี่ช่วย Oh, you can buy those on the GMMTV มัน shop. เป็นรองเท้าแตะอยู่บ้านอะรูปเปล่าเอ๊ะหรือหมาเอ๊ะหรือหมีวะพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันอะสีส้มๆอะน้อง Oh. Jeez. Are they jasmine scented? Or that would be Is nice. she? เดลเคยเดินลงมาข้างล่าง แล้วก็เตะเข้า Oh. หลังจากนั้นเขาก็เลยอยู่แต่ในห้อง Oh, they ปล่อยให้ protect his กินเอง feet. ไม่เป็นแบบนี้ โอ้ยเชี่ย ส่งมุมเดียวผมเลย So now the fish can get hurt instead of ก็ you. เท่านี้แหละ งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ ไม่กลัวแล้ว พี่ ฮะ ว่าไง What does her t-shirt say? พาผมไปหาเขาได้ไหมพี่ Ooh. Moonlight chicken. Not Guy Pa's mum dying. The place where she stood. เนี่ย ถึงแล้ว ไอ้หมอมึงนั่งอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย คือพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเมื่อวานเกิดอะไรขึ้นน่ะ ตอนมันกลับมา อยู่ๆมันก็เอาผ้ามาปิดตา แล้วก็มากินมานอนอยู่ที่เนี่ย พี่อะล่างมันกลับบ้านแล้วนะ แต่มันไม่ยอมกลับอะจนคนแถวเนี้ยเขาคิดว่ามันเป็นบ้ากันไปหมดแล้ว This is, oh my god. Why? Why does his shirt say fart? อ้าวคุณ เล่นบ้าอะไรของคุณเนี่ย อยากตาบอดเหรอ ผมแค่อยากเข้าใจอ่ะ คิดว่าทำแค่เนี้ยเราจะเข้าใจผมแล้วเหรอ Mhm. นั่งก่อนปะ Is it a band? Is there a band called Fart Proudly? Oh my god. What? Do you see? Are you too mature for this shirt? Come on, they know what. What? Are you what? I'm listening. What? I'm trying to get into the story. What? His shirt says fart. Come on. It's just me who's a เข้า child. ใจ เข้าใจว่าที่ผ่านมาเนี่ย ผมแม่งไม่เคยเข้าใจอะไรคุณเลยเลยพูดจาอะไรโง่ๆใส่คุณแบบนั้นนะขนาดผมก็ปิดตาเนี่ยผมยังรู้สึกได้เลย ว่าสายตาคนรอบตัวแม่งโคตรน่ากลัว ไม่ดิ สายตาคนอื่นไม่ได้น่ากลัวหรอก แต่การที่เรามองไม่เห็น ไม่รู้ว่าเขารู้สึกไงกับเราต่างหากที่มันน่ากลัว โอ้ Yeah, she's like, what the fuck is that shirt? Right? Is anyone else? No? Okay.
ขนาดยังไม่รวมที่ผมเดินเตะเสาไฟไปอีก4 รอบเลยเนี่ยแม่งขนาดเป็นตลาดที่ผมเดินทุกวันแท้ๆคุณ ผมขอโทษนะ ที่เคยพูดจาไม่ดีใส่คุณ แก้ผ้าให้คนแถวนี้ด้วย จะยกโทษให้ เอาจริงเหรอ กล้าปะล่ะเฮ้ยล้อเล่นสงสารชาวบ้านเขา คุณไปส่งผมที่บ้านอ่ะก็พอแล้ว ไปส่งเหรอ ดิ คุณเป็นคนดูแลผมนะหรือจะให้ผมขับเอง should really have a helmet on. But I know that there a lot of people don't wear helmets in Thailand and stuff like that. But I'm just like,คุณก่อนกลับผมแวะซื้ออะไรหน่อยนะ เร็วๆคุณเดี๋ยวปลามันตาย Oh, another fish. That's right. I thought there was more fish in the... please, no. Oh my God. No, you oh gotta my let God. it float. You gotta let it float. You gotta Oh let my God. You gotta let it Why adjust. did you just put, yes. gotta- Oh my God. gotta let it float in Why the did you water. do that? As a person who's had fish. Oh my goodness. You're supposed to put the bag in there and let it sit. Oh my God. ต้องตั้งชื่อให้มันดีกว่าคุณ Maybe it's different in Thailand. I don't know. Oh my God. Huh? Now the fish is floating upside Yeah, down yeah. for the shock. ก็ไอ้ไหนมันตั้งให้อ่ะ Oh my ซื้อมาแล้ว God. ก็เอามาไว้ในนี้ ผมไม่ได้อยากเลี้ยงสักหน่อย อ๋อ โอเค You have a tank, but you didn't want a fish? งั้นถ้าตัวเก่าชื่อเดย์น้อยเนี่ย ตัวที่ผมซื้อมา จะชื่อว่าอะไรดีนะ I've explained something to how he doesn't know how to take care of it. ตัวนี้ชื่อบิ๊ก Or หมอกแล้ว with กั the น process. ไม่เอาอ่ะข่มกันดีกว่า แต่ปลาเนี่ย มันทำปากบอกว่าชอบนะเนี่ย พูดดิ ชอบ ชอบ พูด ชอบ เนี่ยแสดงว่าชอบใช่ป่ะ เฮ้ยคุณ บิ๊กหมอกกับเดย์น้อยเนี่ย มันคุยกันใหญ่เลยว่ะ Oh my God.นี่อยู่ตรงนี้มานี่แล้วมาเร็วเดย์น้อยมานี่ How do you know which one's which? I can't tell. They all look the same. ไม่เอาแล้วนะ เดย์น้อย It's
saying all fish looked alike is speciesist of you. The fish fuck? What if they started? No, I mean that's taking the metaphor too far, right? If they just started going at it in front of them, they'd be like a bit too on the nose there. พร้อมนะ เราจะมาสอบ ใส่ชาร์จโทรศัพท์หูฟัง Oh, that's cute. ผมหาหนังสือเล่มหนึ่งอยู่อะชื่อ Last Twilight จนกว่าแสงสุดท้าย By Stephanie Myers, right? ผม No? รู้จัก Okay. ร้านหนังสือเก่าร้านหนึ่งสนใจปะนี่ครั้งแรกเนี่ยที่ผมมาห้องร้องเฟลคนอื่นเนี่ย เราคิดว่าผมเคยอ่ะ เด้ Now available on Spotify. วันที่ธรรมดามีอะไรขึ้นมาเมื่อมีเธอมองด้วยกันจากที่ไม่เคยเห็นกันได้เห็นว่ารักนั้นเป็นอย่างไรอาจไม่เห็นแต่รับรู้ด้วยใจเธอเหมือนประตูให้ใส่พาฉันไปพบเจอโลกใบใหม่ที่ไม่เห็นก็ได้เห็นด้วยใจจากเมื่อเธอโลกนี้ก็เปลี่ยนได้มากมายคำว่ารักมันก็ชัดในใจเพราะเธอ Okay, so episode 2 of Last Twilight. That was certainly another big episode. I think it's sometimes important to lead sometimes with empathy instead of sympathy, in which you can be empathetic towards someone's plight without actually having that lived experience. And I think that Mork was centering himself and a lot of what he was doing. And even when Day was talking about what he was going through, he was still trying to relate it to something in which he's done in his criminal past and saying, okay, I know what it's like because I've had something exactly like that. You don't always need to have a similar experience or exact experience in order to like empathize and feel sympathy towards someone to move towards it. Just because they're human and they're having a tough time about anything. I think that's where he eventually got to, but he still needed to do the whole like understand where Day was coming from with the being blind and things like that. That's one of the things that I learned earlier on in my life was, okay, you know what? I don't have that lived experience, but I know it's tough on them. And that's tough on another person, another living being, you know? While I did make a comment that said, yes, his room was messy. However, I wouldn't have cleaned it because even though it was messy to me, Day still knew where everything was. It was kind of like what my friend used to call a neat mess, where you know where everything is and the location of everything and moving everything around. Even with me and the way that I have my house set up, if somebody comes and cleans everything up, I'm just like, I don't know where everything is.
Like, and it's kind of annoying and it's kind of off-putting, especially when you have everything settled. I think it's a process, and I think one of the things in which Day did realize was that, yeah, Mork was annoying, but however, he's trying. You know, he gave him a second chance. You know, he's like, okay, well, you're fucked up. You basically fucked up, but you know, just try not to do it again, and you know. And he improved. I don't know. I think I see it a little bit differently, in which he might have realized that he was kind of firing him in the moment of being embarrassed, and maybe he just thought he needs to give Mock a bit more of a chance. Like, honestly, he deserved to be fired. He broke down a door, he caused property damage, and he also saw me naked. And so he deserved to be fired. However, giving him a second chance, you know, that was actually on Day being gracious and things like that. But no, even though it was coming out, he deserved to be fired. I think for me, this episode was just providing more nuance on Day and his internal conflict, his journey with his disability, but also I think on how, you know, initially Mock was being accepted for the job because of how differently he treated Dave from the previous caregivers. Like, he's more casual. I mean, I know he said that he wanted someone who was so bad that his mom wouldn't hire caregivers again, but I think he wanted someone to give him that sense of normalcy, or like reduce the othering or the stigmatization of being blind. But then this episode, we really saw how Mock was a bit abrasive in his approach. He's kind of like, still had the same attitude of do this, do that, get out of bed, you know, come downstairs, watch a movie. But I think he was starting to grate on me because he wasn't taking time to position himself in Day's shoes, which is what Day was saying. Like, you don't know what it's like to be in my shoes. You don't know why I'm afraid to do certain things. Like, and I think Mock was pushing him a bit too much, which is interesting because that's why I thought he was hired in the first place, because he was kind of cavalier in his relationship with Day. I like how Mock was making the effort and the intention to start to understand him, and I think at the end Day kind of got that sense that, you know, this is someone who cares about him. That's why I think he realized that he might have not necessarily overreacted, because maybe that is the right reaction to have in a moment, but he realized that this is a person who cares about him genuinely. It was good. Like, I liked how Mock, the attitude of just get out of bed, just do this, just do that, just get out there. Like, why is it so hard for you to come downstairs, etc. Like, that kind of attitude was proven to be incorrect, because you don't know what someone's gone through, or you don't know what someone's going through. You don't know how someone's disability or anything like that has affected their lives. Well, I feel like we're giving grace to both sides. They're both trying to open up and give more space into letting the other person into their lives. So I think that's what I felt in this episode. I felt like a genuine letting of the walls down, a genuine openness into starting to understand each other. And so, obviously had the symbolism of the fish in the end that was very on the nose, which is like, you don't have to be alone anymore, you don't have to be lonely, I'm here for you as your caregiver. So that sense of security speaks to me, that sense of comfort, and, you know, just being there no matter what is really lovely. And then, you know, obviously Day sneaking glances with his 10 seconds of vision at Mock, that was the beginning of some sparks or some cuteness, and kind of like, oh, he's curious now of what he looks like. I'm on the fence with Mock doing the blindfold thing, because like on one hand I understand like it's a cute gesture, or it's a cute way to put yourself in someone's shoes and to show that you're going that extra mile to get a sense of what their life is like, or the judgment that they face. Yeah, no, that's why I was saying that lead with empathy instead of trying to lead with sympathy. And it's like trying to put himself in that position, and like Day was kind of like, you're doing this for like, it's like,
you just like kind of listen to me. And I think that's another thing in which I was thinking about is that not only were there other things, but Day staying up in his room is the only place in which he had real freedom. He had agency. And it's like when he left his room, everything else, he didn't have any agency or any control over his life. And even he was feeling kind of lonely. Even I noticed the loneliness part is that his mom is always off. And yes, she leaves meals there and that's his only connection to her, but she's not in his life. And so it's kind of lonely with him being there. Even his brother's off going away. So yes, he was feeling lonely in the fish tank of his house. But then he had everybody doing everything for what they decided is good for him instead of asking him and actually working with him. And I think that's what one of the things he's looking for is somebody to maybe like talk to me and work with me and work with my goals and see that. And it's very interesting where his mom thinks he doesn't come out of his room and everybody thinks that he's so standoffish. But the other guy, who came from the Blind Society, he came out and he was like, hey, what's up? And he has a connection. He's able to have a connection with somebody who I think it's not only with somebody who knows his plight and is also in his group, but it also just is like working with him and is on the level with him and it doesn't see him as either somebody who needs something done for him or is deficient in some sort of way. So I thought that was very interesting, and the way they were talking and they were doing their own little thing and it doesn't need to be explained. It's like when the other guy, he's like, hey, let's take a selfie together. Let's take a picture together. And then after he did that, he had to explain to Mork what was going on. And sometimes dealing with somebody who's inside your own like social group or the in-group, you don't have to explain stuff. But when you talk to other people on the outside of who are in part of the out group, you always have to explain this or that. So I find that very, very interesting. I think that was a thing in which he still had that one little social tie, but that was somebody who treated him with some agency and, know what he was going through. And I think Mork saw that and thought that, okay, the connection that they have is that they're both blind, they have that seeing disability. So maybe if I copy that, maybe then I'll be like him. No, just give him agency, talk to him, be with him, Stop telling what's good for him, telling him he needs to get out of the room and stuff like that. But ask him, hey, what do you want to do? What do you feel is safe? Where is your edge today? If you want to go to something, what is your edge? Where do you want to go to? And what do you feel safe of doing today? So you didn't think the whole sort of like him putting on the blindfold, doing that experiment was necessarily a good thing. All he had to do was communicate. Like we normally say on BLs, yeah. That was like one of the few things that he had to do was like, and this speaks to a larger thing in which people who are able talk to those people in a disabled community. They think that there's something wrong, they need to be done something for them, and they don't communicate to that person about asking them what they need, and they often talk past that person. And so instead of talking past the person, just communicate with the person. So, Yeah, I'm trying to wrap my head around this episode. It was interesting because Mark was kind of like, I'll treat you like everybody else. And then this episode, he was kind of like starting to finally understand that Day had, hang-ups or a mental process to go through because of his disability. Day is also acknowledging that Mark is still trying to understand and learn about him.
the whole blindfolded experiment. Like a part of me was like, okay, that's really sweet. Like that's a gesture in which he's showing intention and effort. But still, there's like a bit at the back of my head, which I'm trying to like figure out what I'm thinking is there's just, I think, a slight danger in that display in terms of like noveltizing the experience. Yeah, maybe I'm overthinking it. Just like it's not 100% sitting well. I do think it's romantic, but then I'm like, should I think it's romantic? I think it should like not sit well with people. I mean, not everything in the story is supposed to it's supposed to make you like think about stuff like, okay, you know what, maybe this is not the best way, you know. It's supposed to like look at you and you're supposed to look at yourself. But that's not what I got from the show. That's what good story. What I got from the show was this is like Mok's redemption. You know, he put the effort in to blindfolding himself, to putting himself in a vulnerable position where he was being judged by other people, to get a glimpse of Day's fear. So, and then that's meant to come across as, you know, Day's recognizing that effort, that he's willing to start kind of closing the gap between them to really get to know him and his experiences. So it's kind of meant to be like this whole, oh wow, isn't this great that Mok's taking this seriously? Yeah, no. Because I saw that already before all of that with the fish and him doing that, and then also Day just saying, yeah, that's... Day even said it. Day was like, yeah, no, you think that's going to do it? They had already made the decision before he told him all that and all this other kind of stuff. I think even after that story, Mork was just like, okay, there's more to this than just that. I honestly thought Day kind of dismissed that as him being like, okay. Yeah. How did I read it as like the show kind of going, look at the effort Mok's putting in to understand Day, isn't that sweet? I know that for me, sometimes I'm I just kind of dismissive of people and I just let them say whatever they want to say because they did this or whatever to try and understand, and you just kind of take it as them being like, all right, they're trying. Right, that's good. And they do get a sense at least of the anxiety of that situation, right? You can make the argument also that it's not a costume. Like, you put it on for a day and then you tried it, but this is something that Day's gonna live with. I don't know how relevant that is to this situation. At the end of the day, the show made me feel like Mok really tried, and he's really sweet for it. I thought he tried with the fish slippers, and then he was just being ridiculous with the blindfold. But it was like a misguided sweetness. Yeah, I just can't put my finger on whether or not either it noveltizes the experience, the experience and the situation and disability, but genuinely it did get some insight and of what it might be like to be visually impaired in a public space. So, I mean, he does get a bit of kudos for putting himself out there. But then at the same time, it's kind of like, why do we need to give him kudos? Because that's what people do every day, you know? So, I don't know. I think stories are more, instead of to be analyzed out, like be analyzed in. And see, okay, you know, a self-examination and how, okay, you know what? If I'm in that position, I won't do what Mork did because I will do this and things like that. And so I think it's more stories that bring yourself into and check your morals and things like that. At the end of the day, I think what doesn't sit well with the trying out the blindfold experience is that even though it shows good intentions and that he's trying, and you maybe get a glimpse of the experience, it doesn't really give you a whole indication of what Day might be feeling or must be feeling, or the lived experience, the full picture. And so like the danger is that
Mock assumes that he understands what Day goes through just based on a sliver of doing whatever he did, like blindfolding himself. Yes, there's more to understanding people than just trying it out for a little bit. But it's a step. There is going to be there's several episodes after this in which they communicate and stuff like that. So it's a beginning part of communication. So he's going to learn that it's not just that. So I think we're early Okay. If that's the ultimate message, then yes. But then the whole isn't it? No, it's still romantic and sweet that he tried. But he doesn't need too many kudos points for that, right? I'm not giving him kudos points. You're doing fine. But the show is like, oh look, he's trying. Look at Mark. Yeah, but also the show is while it's not going to be perfect because it's still going to have BL elements in it. It's going to do its best to try and portray disability as a way as kids, but also GMMTV is still a company. It's still selling a product. It's still selling this couple. But also, why do we need a pat? Why do we need a pat mark on the back for doing something like that? He should just be trying to understand. Why does he have to go that far? No, you're right. He doesn't need to put on all these blindfolds and stuff. He just needs to talk. Just because he doesn't need to be pat on the back. I wasn't patting him on the back. I thought it was I was just communication. I'm always communication on this channel. Communication. No, but I'm manipulated easily and I'm going, oh, this is so cute and sweet. But then at the back of my head, I'm like, is it? Why are we giving so much kudos and romantic kind of context to this act? Yeah, I thought the cleaning the fish tank was more romantic than anything else, but The romantic bit is at the end of the day that they're opening their hearts to each other, trying to understand each other. The fish tank symbology, the fish symbology, them staring at each other, stealing glances. And then the other thing I think I noticed this episode was the lie that Day's gone to America. I don't know if Knight is lying to his friends or if it's not public knowledge. And why do you think he keeps listening to The Little Prince? What is the point? Because I don't know. I think the point is that we've been at it for 2.5 years. And so, but no, one of the very interesting things, and one of the things I did note, is that accessibility in books is a lot more now because we have a lot of books on tapes and things like that and digital books and that are read. That being said, still it's more, but it's not all books are on read. Not all books have an audio tape or audio file. So it's better, but it's still not 100%. Also with Braille or tactile feeling, not all books are in Braille because, which is a tactile thing in which there are processes to take a book and make it into Braille. The person who actually did Thai Braille and Lao Braille and Thai Braille was actually a blind teacher from Virginia. And she did that way back in the day. But the process for putting a book into Braille is first, you not only have to that, you have to have people who know Braille and understand Braille, and they have to write it. And then you have to have proofreaders, and actually publishing a book, a physical book in Braille is, I think it's 5 to 10 times more expensive than just printing it regularly with words and things like that. So it's expensive, but then also looking at publishers and things like that, it's maybe not a moneymaker if it's 1 or 2 books. So with things becoming digital and actually also having like they had in this episode
where they had computers reading it, a lot more things become more accessible. Anybody who knows what The Little Prince is about also, please let us know. Well, please let me know. I don't understand this. I don't understand where that plot point is going. He keeps listening to it. I have a question. Why don't you read The Little Prince? It's not a big book. I googled the meaning, and I'm like, is that it? Like, no, read the book. I just don't understand why shows reference books and then don't explain the meaning. Thanks everybody for watching our Last Twilight reaction. Well, okay, hope you hear your thoughts. Hope you have a good holidays, and if you don't, if you don't celebrate, that's also very valid too. Yeah, we'll see you next time. Bye. See you later.